Arkadaşlar yeni açılan Yuh Be kanalına hoş geldiniz. Ben Yusuf. Ben Fatih. Bugün sizlerle bir tane cezalı oyun oynayacağız. Cezalı oyunumuzu söylüyorum. Şimdi ben telefonuma dedektif falan diye bir adı nedir bir program var, onu biliyorsunuzdur. İndirdim. Bu arada okuldayız. Şunu sustursana. Gençler sussanız olur mu biraz? Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Okulda olduğu için biraz sorunlar oldu. Bu yüzden kesmek zorunda kaldık videoyu. Hadi Fatih, ilk önce ben başlıyorum. Sen bana şey yap, sorular sor. Sorular sormaya başlayabilirsin Fatih. Sınıftaki en sevdiğin arkadaşın ben miyim? Evet sensin. Yalan. İşte bazenler gerçek olabiliyor. En sevdiğim arkadaşım Fatih. Fatih kapat şu videoyu. Arkadaşlar yemek zorundayım. Ne yapacağız? Tek atışta atıyoruz bu arada. 2 atışta yok. Şimdi Fatih, sen nerede oturuyorsun? Ben Sarıyer Reşitpaşa'da oturuyorum. Ya bakayım. Yalan. Bir tane acı beri sen Fatih mahkumluğa şey oldu. Fatih ne düşünüyorsun? Yani bence bu uygulamayı sakın yüklemeyin. Ve şansıma da büyüklerden bir tane çıktı. Kazamız mübarek olsun. Mükemmel ötesi. Harika. Hala yanıyor. Ay. Bir de çok güzel demiştin. Neyse hadi başlatabilirsin. Tamam. Sorum şu. Ya Fatih, şimdi bunu sormak istemem. Ama gerçekten de sormam önemli. Hiçbirini yatağa attın mı? Ya oğlum yürü git, tabii ki de hayır. O zaman şey yap. Ya şey. Ya Fatih, bu acı bir şeyine inanamadık. Yani acısına. Cuma günü maçlarımız olduğu için bizim gitmemiz lazım. Bay bay diyorum. Bu arada Fatih'ciğim bak. Ya. Yusuf'cum, şansıma acı geldi. Ya Ver bir tane de ben yiyeyim. Şimdi gidecek, kesin gidecek. Al. Bu dedektör yalanı. Anlatıyorum. Hepsini gerçek yapmaya ayarladım Fatih. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi Arkadaşlar- seyirler. Abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz için ben de bunu yiyorum. Daha olmadılar ki. Lütfen abone olun. Bak senin için yiyoruz he.